body shape, I lost me. Le son est bien activé, vous voyez, j'ai beau augmenter. Sur Netflix, rien, je ne sais pas ce qui se passe. J'essaie de changer, j'essaie de comprendre. Tout est activé, pourtant, rien ne se passe. Je ne suis pas en mute, puisque là, je le mets en mute, comme vous pouvez le voir. Je retire du mute, je ne sais pas, je ne comprends pas ce qui se passe. Je vais mettre sur pause. Je relance, toujours rien, je ne sais pas. Je sors de mon programme. Je vais peut-être essayer de le reprendre. Non, toujours rien. Ne fonctionne pas, je ne comprends pas. J'ai toujours ce problème. Je ne sais pas, je ne comprends pas. Ailleurs, pourtant, hop. Je passe sur YouTube. Et ça passe. Netflix. Ne fonctionne pas. Pas de tout doom, rien du tout. Je ne comprends pas. Donc voilà, je ne sais pas si je vais la garder. J'ai un gros doute. J'ai un gros doute. Même si le son lui-même est bon au final. Voilà. Welcome to Dolby Atmos. Please put on your headphones. It's a new way to experience sound. Unlike stereo, which is limited to 2 audio channels, Dolby Atmos can manipulate individual sounds in 3D space to position sounds all around you. Sounds can move above you, far away, or right up close. Let's compare. This is stereo. And this is Dolby Atmos. Dolby Atmos can build worlds of sound to tell any story. It catches all the little details, puts you in the center of the action. It sounds just like the real world. And transports you to faraway lands. Go inside the story with breakthrough sound. Dolby Atmos. Come si può sentire dalla soundbar a volume di 100 nella regolazione musicale collegata con il sistema diretto del canale AUX, cioè con il jack, si sentono solo bassi. Gli alti, la presenza degli alti è discutibile. Guarda che luna, prima di andare via, vorrei vederti ancora mia. Un altro bacio, una sigaretta, sembra quasi di fumare. Infatti le vibrazioni sono tantissime perché la barra è appoggiata sul mobile, ma la qualità del suono è solo attribuibile da parte dei bassi. Vado dai fratelli a Gore. Ucciderei tutti!
adesso da 2 giorni. Tu dove vai? A Tokyo. Riporto Ann con me. Le autorità stanno ancora cercando di determinare il movente dietro al violento attacco Ciao. Stai bene? Sì. Questo qui è davvero implacabile. Dom ha bisogno di te. Voi due dovete trovare comunione e prima che faccia altri danni alla nostra famiglia dovete fermarlo. Ho già rovinato tante cose. Non potrei sopportare di andare a buttare anche questa. Amore, io credo in te. Credo in noi. No longer matters, because this is the world's first object-based cinematic audio. With powerful moving audio that transcends from channels to moving around you with pinpoint accuracy. Whether the soundscape sets the mood of a scene, or captures the full extent of nature's fury. Alexa, riproduci musica. Ecco la postazione personalizzata, la mia colonna sonora da Amazon Music. Come salutami quando te ne vai da me. Quando sto contendendo Alexa, volume 3. Alexa, volume 8. Alexa, volume massimo. Ma che buona che ci sia. Vieni alla Coop, c'è lo sconto dei... L'equilibrio tra gusto e benessere. Solo la Coop conviene a te, conviene a tutti. La Coop sei tu. Da Bioscamin, l'attivatore capillare. Utilizzato sui capelli, contrasta la caduta e favorisce la crescita. La forza crea bellezza. Tira fuori. Avete capito chi è il padrone di Angie? Sembra semplice, dice, ma è facile. Non è così. Le Iene Show. Martedì, in prima serata. So let's get down to business. Let's get down to business. Give you one more night.
Te di que era eso. Menuda diferencia. Alors, on a la mini basse qui équipe le home cinéma. Et donc, la barre de son. Voilà, ça donne un truc comme ça. Le tout connecté en prise optique sur une PS4. Jahrtausende lang lebten die 4 Nationen in Harmonie. Ein Frieden, der durch den Avatar ermöglicht wurde. ¿Qué va? He puesto el GPS. Ha sido fácil, aunque está lejos. Con los jefes para convencerlos de que le den luz verde a su meta. Somebody has to go in and find them. I can help. Hey, she say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81. Cet air qui m'obsède jour et nuit, cet air n'est pas né d'aujourd'hui. Er hat 5 Außenkameras? Der ist echt beknackt. Ja, voll beknackt. Und wenn wir übers Dach reingehen? Nein, 2-mal. Vorstellung von Völkern in Europa tatsächlich Nationen.
sind völlig am Limit, gerade auch, weil ihnen Personal fehlt. Die ARD Radiorecherche Sport hat bei